Aa, siuasi. Qangarsuarlili, ha? Qanoq ippisi? Uanga ajunngilanga. Kisianni ullumi aquuluppunga. Tassa ippassaq karnevaleratta. Karneval i Aalborg 2018. Nuanneqaaraasi ineqakulooqaara. Taava ippassaq imeratta. Eqqissivikkaluarlunga imerpunga. Kisianni massakkut aquululaarpalippunga. Massakkununa uani internetteerunnikuugama taava massakkut qanormaanna, bibliotekimi internetteerialersunga soorlu takillugit e-mailikka, Facebookki tamakkuuku takuniarlugit. Tassa massakkut erniinnaq Nørresundby Bibliotekimi tikilippunga. Step up in this bitch like. Tassa ullumi taulutuusis Facebookertariaqarpunga, taulutuusis. Massakkununa anaanama busseqartilersunga. Suliluunniit sininneqanngilanga. Tassa efterfesteriat qanormaanna. Ortum, kammalaatit Ortu. Tassa efterfesteriat tappikani. Imerpugut, nuannisarpugut. Suliluunniit sininneqanngilanga. Qaseqaanga. Taava bussi 3 minut missaani tigilerpakka anaanamut. Silarlu aamma kiappajaarluni taavalu qanormaanna. Nalunngilarput ullumi taarsilaaruni nillilaartissaasut taava, jeg tog den bare for sikkerheds skyld. Massakkut bussi tigiartilerpakka. Tassa ila nuanneqattaakkulooriarluni 22 grader, 25, 27 grader qattaarluta. Sila kiassuaqattaarluni. Taava massakkut aamma kiappoq, kisianni massakkut kisianni siallaritaa. Tassa bussi erniinnaq 2 minut missaaniisarpoq. Aa, allaqqavoq. Tassa nummer 12 tigoqqammerpakka, Jomfru Ane Gade tungaanut, Jomfru Ane Gade eqqaani. Taava massakkut toget utaqqiinnarpakka anaanama suli immaqa 6 minutsit. 6 minut missaani. Nipiga tassa qatiterpaleqaaq ippassarni Liverpoolip finalerneqarnikuunera soortaqattaakkuloorama. Imaattumik isiginnaaratsigit storskærmimi. Taava immaqa kammalaatigut tassa nipitinerpaavugut qanormaanna. Kukkuseqaanga soortakkuloorlutik. Aa, tja, tja. Taava qanormaanna issas, siutsinni issas qiaqqarlutik umigarpasikkularlu uasoqatigineqarneq. Aa, tja, tja. Aja, kisianni nuanneqaaq finalerluni ersarerluta. Oh, life could be a dream if I could take you up in paradise up above. If you would tell me I'm the only one that you love, life could be a dream, sweetheart. Hello, hello again. Shaboom, hello, hello again. Oh, life could be a dream if I could take you up in paradise up above. If you would tell me I'm the only one that you love, life could be a dream, sweetheart. Hello, hello again. Shaboom, hello, hello again. Oh, shaboom. Shaboom, shaboom. Shaboom, shaboom. Shaboom, shaboom. Shaboom, shaboom. Tassa Grønlandstormimi naleqqammerpunga. Anaanama opganginik isigivippunga. Qaseqaanga. Iserima. Arlaannik neripallalaariarlunga. Taava innassuunga sininniarlunga. Tassa anaanama iserpunga, qasivunga, innalerpunga, sittaarama, sittaarama, tassa takiliu. Joo. Tassa qassimi simanerpunga. Ha? Suli qasarpaleqaanga. Kisianni ullumi anaana Ippassarnut igama. Taava uninngatiinnarnikuuakka qanma atortui. Taava erruppakka. Massakkut una eqqissisimarujoortunga Facebookeritaa. Herpel suaartarnikuunerma finalemi. Massakkut una pisuttuariulaartigu, qammaana. Få lidt frisk luft. Anaana eqqaani qammaana. Nuannertoq sådan park, hvor man kan gå. Tassa aneerujoortigu massakkut. Tassa manna golfparkimut ateqannguatsiarpoq. Pisiffigalugu nuannertaqaaq. Qamma ingattami aasakkut. Sådan helt grønt og hvor fuglene de synger og dejligt vejr. Tassa aana golfertarfik. Makku trænertut. Hvor man kan træne. Tassa ernera taava arnat tikkuaralu, kalaallit illuanni aamma pikaniinikuuvoq aamma. Taava maani pisittarnikuuvoq. Taava eqqaamavara maani pisirujoorluta maani. Aamma ernera assiligakku. Taava maani uani assiliffaarpara maani. One, two, three, funk it. Tassa pisuttuaqqammerpunga. Eqqissivilluni pisioriarluni. Nuanneqaaq. Tassa anaanama opgangimi assigiippunga. Taava ullumikkut vlog unitsittariaqarpoq. Qanoq isiginnaarsinnaavisi. Eqqaamallugu aamma Facebookimi qanoq sia likersinnaavusi. Likissavarsi. Tassa taava tulliani tikiliuk. Takoqqinnissat qilanaaralugu, takorluulaalereerlugu.